Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tulai hi neokhat boina jat chom chom akinei jeh in, imacha regular tah in ahung kibol jou poi. Ahinla, ithei khamkham uva hi ihin bol jom jing diu hi mipi deisahna le mipi tepna dungjuiya chu ihin bol jing diu ahin, hiche boina ho hi ahung kisuhlhap ma, boina ho kin ijakai ahung kichai tengle hoitah a masanga banga ihin sutjom kit diu ahin. Tunia hi Kolgam boina le Phaigam boina ho neocha update hin bol u hitin. Kolgam lang jong hi ina seilou nau hi asot lheh jeng tan, ahinla Kol lang le Russia le Ukraine kiboina ho hi phat sot mong mong ahitan, akum akuma lut ahitan, akum akuma alut bana jong hi aboina hi thuthah seibe ding jong um behseh lou tobang ahin, hijongle neokhat mi tampin request nahin bol dungjuiya chu ihet theina diuvin neocha update hin bol u hitin. Amasapen in Shan State lang hin seileu hen. Shan State langa jong hi MNDAA ho hin pan nasatah a ana lah uva, junta ho hi ana kap jing u ahin, ahinla amahon jong lhamasa a kona chu talk ana nei jing uva, hita chu talk ana nei jouva hi vel ijat ham khat kihouna ana nei u, China ho palai panna a tile hen, China ho makaina a hi junta le MNDAA ho lamkai ho hi toukhomna anei jiuva, hita chu chamna dinga, peace aum theina dinga hi toukhomna ijat vei ham khat ana nei jouva hi tua hi amaho hin peace sign ho hi abol tauve ti ahin, peace agreement sign ahin bol tauvin, hiche peace agreement sign ahin bol nau hi ni 10 vel ahung hi panin, ahinla tua hi hiche Shan State sunga town khat aumin, Lashio kiti, hiche gam sunga hi masanga junta hon nasatah a bomb ana khih uva, air strike ana bol uva, houin hi, hihen ahilouva ahile monastery ti chu Kol ho Pathen houna ho in ho jeng jong hi lhalou hela bomb ana khih uva, nasatah a bomb ana khihna Shan State sunga jong aha khih loina mun khat ahin. Ahinla tua hi China ho panlahna jal a Kol sepai ho le MNDAA lamkai ho kihoukhomna vel ijat ham khat ahung toukhom jouva peace agreement sign ahin bol uva kona hi mi tamtah a in alou dalha a, ana galjam ho jouse jong hi tampi ahung nunglut kit tauve tia jong hi thulhut mu ahi kit in, chule junta ho hin nasatah a 2024 sunga jong hi hiche Shan State keu hilouvin mun jat chom chom a jong hi bomb nasatah a ana khih uva, amilham um talou ahilouleh PDF um talouva hi demlu hela, amipi ho jong hi bomb apum khih khum jeng u ahin, hiche bomb akhihna ho hihen ahilouleh akaplih ho hijongle hichea 2024 sung mong mong a hi numei hi mi 478 lang hi ana that uve ti ho jong hi mu ahin, tua jong hi Burma gamsung hi nasatah a boi jing nalai ahin, MNDAA hon agreement sign bol u jongle adang ho koiman sign bol louva, hita chu ani ani a hi junta ho camp ho hi alahpeh uva, nasatah a akap jing u ahin, Chin State vang hi atheng tobang ahitai, neokhat aning lang bou hi vatna, ZRA ho le tua junta ho hatna deu khat aum nalai in, hiche lang ho vang hi asutheng jou pouvin, ahinla Chin State le Rakhine State ho hi atamjo pi hi atheng ahitan, Kachin State sung jong hi atheng ahitan, chule Sagaing Region lang jong hi ei lang ho tile hen Kuki lang hon jong pan nasatah a ala uva, KNA-B hon jong hita chu pan ala jing uva, tuletua jong hi amaho hin next target na hi Tamu sung hi bolchah ding tia hi tohgon ana nei uva. Drone ho a kona hi eimi ho hung kitoldoh ding le Tamu gamsunga um talou dinga hi milham ho hi thupehna ana nei uvin, drone ho a hi lekha ana the uvin ahile, hiche ho chu junta ho hin ahin mu phat uvin, tua hi network ho jong abonchan akhah tan uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu Kol langa kijahmat tona ho jong hi boi mama jeng ahi vanga chu tuni chan geiya hi inam sepai hon jong pan ala jing uvin, ahithei chana eiho operation area ho beh hi suhthena, hiche lai lah a hi junta hahsat talou ding ahi tia hi tohgon anei jing uve ti jong hi mu ahin, ahinla kigotna ho hi ijakai ana het phat u hin, tua hi chomkhat athip uvin, ahinla itih tah le ahin bol diu ham ti vang hi seithei ahipon, aphat chenga vang hi kigotna anei jing uve ti chu neokhat Burma gamsunga update iga bol thei ho hiche chan chu hintin, tuhin India gamsung langa Kuki chate boina ho gasei leu hen. Tua hi Meitei CM Biren Singh in jong social media jahdan thip angai. Hiche social media jahdan themlou ho jong hi tua patna hi hoitah a YouTube channel hihen, ahilouleh Facebook channel hihen, Facebook page ho hihen, ahilouleh social media ho mong monga jong hi hoitah a check hung kibol intin, hiche dungjuia koi ham khat in communal tah a khat le khat community kikah a kinahna thei, khat le khat kikah a galbolna thei social media ho a thu hin post a um ahile, hiche ho chu kiman ding ahi tia jong hi warning ahin bol kit e ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu eiho gamsunga eiho hin ahithei ahile thal toh i umna mun ho hi kapdoh dau ti, ti joh a hi isei u ahin. Ahinla amaho gamsunga hi ajat ajatna hi thusei uma, hiche na kah a chu ama hin tua ichenkhompiu Milong ho toh hin iti pankhom thei ding ham ti hi nasatah a pan alah lai a hi social media a hi alangkhat a ama panlahna ho hi nasatah a sukeh ding tampi hi social media a hung kipost jing ahi jeh a chu ama jong hin atohgon ho hi afail louna ding te tia jong hi pan alah jong hi maithei ahin, tu le tu a hi agamsung uva jong hi nasatah a social media manga Facebook ho, Insta ho, ahilouleh WhatsApp group ho jat chom chom sema hiche ho a kona thuphalou tamtah post hi aum phatna chu tu chunga aman hiche tobang decision ho hi ala in, warning nasatah in ape in, koi tobang ham khat chun WhatsApp group asema, hiche group ma kona chu thil phalou ahung pot le a group admin ho mat ding, Facebook page ahi ahile a Facebook page handle pa, handle nu, amaho chu kiman ding ahi tia jong hi warning ana pe kit e ti jong hi mu ahi kit in ahi. Aban le tu chunga KZC ho chu ihet diu ahin, KZC hon jong eiho Kuki chate a dinga hi nasatah a tohgon anei jing uva, igamsung uva jong hi touthim man louva hi muntina lhei uva, i ati le center a kona hi political talks aum thei dem, ahilouleh solution ipi ham khat beh um thei ding ham tia hi amahon jong tohgon anei jing u ahin, phat masa a jong chu CoTU hon ana lamdot uvin, ana lamdot nauva chu thu tampi ho ahin phonna ho jong ina sei jou tauvin, tuni a jong chu Lamka khopi sunga VPC headquarter hon jong hiche KZC cabinet ho jouse hi limna ana nei uvin, vailhunna ana nei uvin. Hiche a vailhunna uva jong hi KZC a kona jong center toh akihou dan ho thu aga sei ho jong tampi ana seidoh uvin. Hichea center toh akihouna uva jong hi KZC in thuphon ana bol kitna a chu ahile, hichea hi Kuki chate hi Meitei chate toh chengkhom kit thei kahi tapouvin, Meitei te toh kachenkhom kit thei lou diu ahitan, hijeh a chu keiho dinga hi political solution agangthei lampen a nei ngaitopi uvin tia hi ana kisei in ahile, center a kona ana kihoupi hon jong, henge hiche chu keihon jong kangaitopi jing u ahin, ahinla tuletu a hiche chungchang thu chu kisei thei lou ding ahin, ahithei ahile, lhani lhathum beh ho hi nanghon jong gal bol louvin, thipbeh in chomkhat hin um leu chun, hiche jou tengle chun center toh hin nangho political solution a dinga hi talk ithah bol kit diu ahi, tia jong hi Pu Henlenthang, Chairman of KZC in jong hitia chu VPC hon ana vailhun nauva hi houlimna ana bolna a chu hiche ho jong hi ana seidoh e ti ho jong chu mu ahin, amaho sei banga hi Pathen in ilampiu ahin sem jinga, hoitah a ihin mapui jing uva ahile chun, ichan ham khat na Kuki chate hi imason tauve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Chule Kanggui langa jong chu tuni a hi thilsoh neocha ana umin, hichea chu ahile, masanga patna hiche Leilon kho koma Milong cheng ho akhumin jong gasei dau hitin, hichea Milong cheng ho hin i atile Kuki chate kasuboi thei dem tia hi sports lentah ana nei uva, hiche sports a che ho jong hi atamjo pi hi pasal ngen ache uve tia jong chu ina sei u ahin, hiche ache uva kona hi akigot dan ho hi ana deilou jeh uvin, hiche lhang hon jong, Leimakhong area lhang hon jong hoitah a aphat seh a hi mipi kisukhom theina dinga hi sports ho ana nei uva, achang le volley anei uva, achang le football anei uva, hitia chu mipi hi aphat chenga kisukhom jing uva, hitia chu kisuhlipna ho hi ana nei jing u. Itiham khat na boina aum a hijongle that a pankhom jing thei ding tia hi tohgon ana nei uva, phat sotna patna sports ana nei jing lai u ahin, tuni a jong chu hichea hung ho, hiche Milong ho sports na jao ding dan a hung ho, MLA ho jong jao dan a hi akisei in, hichea hung ho hi nupi duty ho hin ana kham uvin ahile, kham louvin, asen uvin, ana lhei pei uvin, ahinla ahung kile suh lang uva hi mipi ana tam phat uva chu, abula ahung lhei tou pet uva chu, nupi hi mi get bou um a, nupi mi get ho hin check abol got uva ahile, hitia chu agari kham louva hi ana sen uva, ana dalha uva ahin, ahinla ahung kile suh lang uva hi mihem ana tam ahitan, eiho miho hi sports bolna muna hi adim ajanga hi ana um u ahitan, hijeh a chu achan uva ahung suh langa hi ngaidamna kithum louva ahile kalha lou ding nahiuve tia hi ana sei uvin ahile, hiche asei phat uva chu, a driver pau, achom lama gasei leu hen, a driver pa hin ngaidam ana thumin, hitia chu ana lhadoh kit uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla hichea hi ngaidam hin thum mo jongle, mabana hi itobang tohgon ahin nei diu ham ti ho jong hi hetthei ahipon, hijeh a chu kanam mite ho kigingsa dima i um diu hi kadeisah in, aban kit a chu neocha request kahin bol nom hi ahile, nam lamkai ho ahiuvin, nam sunga mopo ho ahiuvin, nam sepai ho ahiuvin, ihet diu khat chu igam sung uva hi tuletu a hi muntina hahsatna, gentheina kitoh a, akoima jousen genthei kithoh ahin, ahinla mun khat a kona mun khat iga kijot to a, lungset khotona jal a, mun khat a kona mun khat kithopi dinga iche ahi jongle, ikichot to nau eiho Kuki chate lampi ho ahi don le kai ho hi atam lheh jengin, hiche ho vang hi phamo akisa in, ajeh chu nunnop golnop ahilouleh sum hol a kivah ahipon, sum hol a passenger a lhai ho chu tax ilah u le la taute, ahinla private na che a, inkon khat le inkon khat neilou sasa a ga kivil to ho hi ahithei ahile a tax hi lahda leu hen tia hi masanga pat a ana kisei ahin, ahinla tuni chan geiya hi inga dih pouvin, amun amun a tax ilauvin, i tax lahna ho jong hi ahung tam deu deu jingin, a post ho jong hi atam deu deu jingin, hoilanga che jong leu hen, Kanggui a kona Lamka ijot jongle um ahin, Lamka a kona Chandel ijot jongle um ahin, Chandel a kona Tengnoupal ijot jongle um ahin, hitia chu i umna ho, KPI tile hen Kangpokpi a kona jong hi Saikul ijot jongle um kit ahi. Hitia chu muntina hi um ahi tah phatna hi, ahithei ahile, hiche ho hi subei u hitin, i gamsung beh uva hi free tah a iche theina diu ti ahin. Hiche ho hi don le kai a umna kah a muntina igenthei ihahsat ni teng ule donation jong hi atam atam ahin, ilhanga pe ding, ivenga pe ding, ahilouleh igamkai a pe ding ti ho jong hi don le kai tampi a inkona hi kikiseng ahin. Ahinla tuni a hiche ho ti talouva, genthei khat le genthei khat, inko khat le inko khat kiviltona a jong hi eiho gamsunga ilamlhah teng jongle khat le khat neilou sasa hitia ina kithum jiu ho hi alangkhat na hi ivetna hile anei dinga chu akhoh poi, aneilou ho dinga vang hi hahsatna tampi aumin, hitia hi eiho gamsunga ilamlhah nauva khat le khat hitia hi ikidonto jing uva, khat le khat sum hitia hi eng enga ikilahpeh to sang uva hi Meitei gamsung ijotna imacha eidon louva, ithi ahi jongle thi jeng ding ti ho lunggel jong hi nei mi tampi aumtan, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho Kukiland gamsung hi anopna thei chana sem u hitin, ei khat le khat a ding jong kivetpeh u hitin, hinge nam gam le nam a dinga lampi vengbit a pang ho chun anop uva ahile, business bol ho ahilouleh passenger a lhai ho, commercial a natong ho chu adon nom uleh dong tauvin ti. Ahinla private ho vang hi lhakang jep leu hen ti hi deisahna jal a tuni a hi avela request hung kibol kit ahin, mi tampi lunghanna itoh tauvin, eiho le eiho sungkah jenga jong hiche tobanga hahsatna gentheina itoh uva ahile, namdang jatdang hon iti eithoh diu ham ahilou vaile Kukiland gamsung chu damun ahi jenge tia eiseiset uva ahilouleh min eidem sanga chu igamsung u hi ahithei chana anop theina chana isem diu hi kanam mite hon igel joh u angaitai ti chu achaina a neocha iga sei thei u hintin, hiche chan chu tunia Kolgam le Phaigam boina ho chungchang neocha update ihin bol thei u chu hintin, akit teng jongle itiham khat a update apoimo ho aum jongle hiche ho jong chu aban neicha ihin bol kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.